Tekur til máls á beinni fyrirspurn til hæstv. Félags- og jafnréttismálaráðherra. Virðulegur forseti, mig langar að beina fyrirspurn til félags- og jafnréttisráðherra krónu á móti krónu-skerðingu. Krónu á móti krónu-skerðing enn á borðum öryrkja. Og hvað þýðir krónu á móti krónu-skerðing? Jú, það þýðir það að ef þér rétt dánarbætur með vinstri hendinni, þá kemur hægri hendin og rífur allar af. Það þýðir ef þú fær einhvers staðar smá tekjur, þá það tekið af þér. Og hverjir lenda verst í þessu af öryrkjum? Jú, konur. Og það með ólíkindum að það skuli vera þannig í dag, og ég veit ekki hvort það sé einhver sýn hjá þeim sem setja þessi lög og gera ekkert í því, að þið sjáu fyrir sér að haltur leiði blindan í mataraðstoð. Og þetta að ske. Það verið að hjálpa blindu fólki til að fá mat, hjálparstofnunum. Það verið að hjálpa illa fötluðum einstaklingum að fá mat. Og hvað að ske þá? Jú, þá hækkar lyfjakostnaður, læknisþjónusta. Og það svarið? Að hækka allt og skila engu til baka. Og ef þetta var tilgangurinn með lögunum, þá langar mér að spyrja félagsráðherra, hvað ætlar hann að gera í þessu? Af því allir flokkar í ríkisstjórninni, allir flokkar hafa lofað því að taka krónu á móti krónu-skerðingu út. Og hvers vegna í ósköpunum hafa ekki gert það? Og ef þeir vantar hjálp við það, þá er ég viss það að í þessum þingsal munu allir styðja miðað við það sem þeir sögðu í kosningabaráttunni. Þannig að þetta á ekkert að vera neitt vandamál og þess vegna vill ég fá að vita hver er stefnan, hvenær á að gera þetta og getum við gert þetta strax. Og ég er viss það að við munum hjálpa honum til þess. Hæstv. Félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason tekur til máls og svarar óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegur forseti, bætt kjör þeirra sem verst standa og þá sérstaklega örorkulífeyrisþega sem hv. þingmaður að koma hérna inn á, eru mikilvægt mál og ríkisstjórnin hefur það á stefnu sinni að endurskoða kjör þessara hópa samhliða því sem að endurskoðun almannatryggingakerfisins fer fram og jafnhliða því sem að við innleiðum nýtt starfsgetumat á þessu sviði og endurhæfingarkerfi. Og ég hef lagt mikla áherslu á það og fundað mjög reglulega með Öryrkjabandalagi Íslands, Þroskahjálp og fleiri aðilum sem að þessu koma. Og það þess vegna fagnaðarefni að ég held að menn sé að ná saman núna stærstu útlínurnar í því hvernig þetta starfsgetumat og þetta nýja endurhæfingarkerfi getur virkað, eða svona flæðiritið í því. Og það var kynnt í ríkisstjórn núna í síðustu viku og í framhaldi af því gert ráð fyrir því að skipa sérstakan vinnuhóp sem að í verði ekki allt of margir aðilar og ætlunin að sá hópur starfi núna fram á vor og fari yfir meðal annars þá þætti sem að snúa þessu starfsgetumat annars vegar og þarf að ná að tengja það inn í ólíka málaflokka og hins vegar endurskoðun almannatryggingakerfisins gagnvart þessum hóp. Þar inni verður að sjálfsögðu meðal annars rætt krónu á móti krónu skerðingin og núna verið að teikna upp tímarammann í þessu, hvaða þættir verða teknir fyrir, í hvaða viku, hvaða atriði það eru sem að við þurfum að ræða, stjórnvöld annars vegar og hagsmunaaðilar þessara hópa hins vegar og ég á von á því að núna bara í þessari viku komi inn ósk tilnefningu í þennan starfshóp þar sem að gert ráð fyrir því að 2 fulltrúar ríkisstjórnarmeirihlutans og 1 fulltrúi stjórnarandstöðu komi þarna inn ásamt aðilum vinnumarkaðar, ásamt Öryrkjabandalagi Íslands og ásamt Þroskahjálp. Og í tengslum við þessa vinnu bind ég miklar vonir við það að út úr því geti komið að við getum bæði ég verð að halda áfram hérna í seinna andsvari. Hv. 12. þingmaður Suðurkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson beinir fyrirspurn öðru sinni til hæstv. ráðherra. Virðulegur forseti, ég þakka félags- og jafnréttisráðherra fyrir þessi svör en krónu á móti krónu-skerðing og starfsgetumat koma ekkert máli við. Þetta gjörólíkir hlutir. Tengjast á engan hátt. Förum í starfsgetumatið, alveg frábært. En tökum krónu á móti krónu-skerðingunum út strax. Afnemum hana.
Það er vilji allra og það eru 41 félag í Öryrkjabandalagi Íslands og ekki eitt einasta félag hefur nokkurn tímann tengt krónu á móti krónu skerðinguna við starfsgetummat. Þetta var síðasta ríkisstjórn og það virðist vera lensan hjá þessari ríkisstjórn að tengja þetta saman. En þarna eru engar tengsl og ég spyr þá ráðherra, ef hann segir að sé ykkur tengsl þarna á milli, skýra það út fyrir mér. Vegna þess að krónu á móti krónu skerðing snýst það að hafa í sig og á. Krónu á móti skerðing er mannréttindabrot og það er verið að taka peninga af þeim sem síst skyldi. Fólk sem ákveður mat, kemst ekki í lyf. Hvers slags ofbeldi er það? Ég segi það, bara skýrið út fyrir mér. Hvað er tengslin á milli krónu á móti krónu skerðing og starfsgetumat? Hæstv. félags- og jafnréttisráðherra tekur til máls öðru sinni. Virðulegur forseti, það sem ég ætlaði að koma inn á hér í andsvari mínu en tíminn nægði ekki var það að við ríkisstjórnin að hefja vinnu og samtal við hagsmunahópa þessara Öryrkjabandalagsins Þroskahjálp það hvernig við endurskoðum almannatryggingakerfið og tökum meðal annars á umræðunum krónu á móti krónu skerðingu. Inn í þeim tímaáætlun sem við erum að gefa okkur og ætlunin að verði næstu mánuði og ljúki vonandi í maímánuði þessa árs meðal annars að taka umræðuna það hvernig við ræðum skerðingar í almannatryggingakerfinu, hvernig við endurskipuleggjum almannatryggingakerfið samhliða því sem við síðan innleiðum starfsgetumat. Það er alveg rétt að þetta tengist ekki, en þetta tengist samt sem áður vegna þess að með breyttu kerfi og endurhæfingar og starfsgetumatskerfi að þá ætlunin að taka líka umræðuna hvernig við bætum kjör þessara hópa og það komin tímaáætlun það og ég vonast til þess að þeirri vinnu ljúki núna á vorþingi þannig að á næsta haust sé hægt að koma með frumvarp sem að tekur á nýju almannatryggingakerfi fyrir þennan hóp en ef að það á að takast þá þurfum við auðvitað að standa öll saman að því og ég fagna þeirri samstöðu sem að hv. þingmaður sýnir hér í því. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Virðulegur forseti, ég ætla að beina spurningum til hæstv. forsætisráðherra Katrínar Jakobsdóttur og ég ætla að tala málefni öryrkja. Hvað eru öryrkjar og hvaða stöðu hafa þeir á borði þessar ríkisstjórnar? Erum við molar sem á að dusta af borðinu eða kusk sem á að þurrka í burtu? Gilda önnur lögmál hjónaband öryrkja? Er ríkið með einhverja getnaðarvörnar hugsanir það að láta borga nógu mikið fyrir að vera í hjónabandi þannig að eignist ekki born og öryrkja mun ekki fjölga? Erum við neysluvara? Erum við í hillum verslana uppreiknuð samkvæmt neysluvísitölu? Lífeyrislaun okkar eru uppreiknuð samkvæmt neysluvísitölu en ekki í launavísitölu sem allir aðrir launamenn. Þar munar helming síðustu áramót. Hvað erum við? Pakkar í bíl sem gleymist þegar farið í kaffi? En við erum búin að samþykkja sáttmála Sameinuðu þjóðanna. Við erum að fara að lögfesta hann. Og hvað gerum við þá? Besta dæmið það hvað þessi sáttmála á að tryggja okkur liggur í hugarafl og geðfylgni teymi þess og eftirfylgni. Þetta á að eyðileggja. Hvað er verið að eyðileggja þarna? Félagssamtök sem virka 100%, eru frábær, eru með 1000 manns á bak við sig. 1000 komur á hverju mánuði, 12.000 komur á ári. Þetta á að skemma og ég spyr, þetta eru 55 milljónir sem þarna undir, smáir og það á að byrja að skemma þetta, það á að byrja að rífa þetta niður núna. Og ég er búinn að reyna að fá svör og þeir sem eru í hugarafli og aðrir hafa líka reynt að fá svör við þessu og það er engin svör. Það er bara einskær brotavilji það að sjá til þess að þeir sem eru með geðsjúkdóm hér í Íslandi eiga hendast á götuna af því að þetta virkar og ég vona hægt og innilega að forsætisráðherra sjái til þess að þetta haldi áfram og að virka og sjái til þess að þeir fái sitt. Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Ég vil segja það fyrst að því hann
spurði hér hvort að í mínum huga væru öryrkjar neysluvara eða eitthvað því um líkt og auðvitað er það ekki svo. Öryrkjar eru bara fólk eins og við öll hérna í þessu landi. Fólk sem vegna veikinda eða fötlunar, og það er áhugavert því ég ásamt mínum þingflokki átti mjög góðan fund með Öryrkjabandalaginu í síðustu viku, að þar kom fram að 10–15% landsmanna stríða á einhverjum tímabili með einhvers konar fötlun. Þannig að þetta er auðvitað hlutskipti sem margir þekkja og margir hafa kynnst, þannig að mér finnst nú mikilvægt að segja það að ég er auðvitað sammála hv. þingmanni það að það er mikilvægt að tryggja hér kjör öryrkja. Félagsmálaráðherra sem fer með þennan málaflokk hefur kynnt Öryrkjabandalaginu og Þroskahjálp áætlun samtal sem er fram undan þau málefni sem við fórum yfir líka á þessum fundi, þar sem verða fulltrúar þessara samtaka og stjórnvalda fyrir utan að þar verða líka væntanlega einhverjir fulltrúar Alþingis. Og það er mjög mikilvægt að þessar viðræður gangi hratt og skili góðum árangri. En hv. þingmaður spyr svo sérstaklega geðheilbrigðismálin. Og þau voru sett í forgang hér í síðustu fjárlögum, til að mynda hvað varðar fjölgun sálfræðinga og styrkingu geðheilbrigðisþjónusta víða í kerfinu, hvað varðar málefni hugarafls. Þá hafa þau verið á borði heilbrigðisráðherra og hún hefur gert grein fyrir þeim málefnum hér í þinginu, síðast í óundirbúnum fyrirspurnum ekki fyrir svo löngu. Ég vænti þess að hún taki þau mál fyrir og taki þau föstum tökum, en ég held að í stóru málunum þá skiptir auðvitað máli að við byggjum þetta samfélag upp, hvort sem við erum að tala um stofnanir okkar, skólana, heilbrigðisstofnanir, en líka bara alla vinnustæði, þannig að við tökum á geðheilbrigðismálum, því það eru sláandi tölur sem við erum að sjá kvíða, þunglyndi, alls staðar í kerfinu, sem við verðum að leysa líka ræturnar og grunninn. Við þurfum að byrja þar frá grunni. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka svörin, en ég vil benda á það ef hún segir að við séum ekki neysluvísita, af hverju er þá uppreiknuð lífeyrislaun með neysluvísitu? Af hverju er ekki launavísitalan notuð? Af hverju hefur hún aldrei verið notuð? Það stendur skýrum stöðum fyrst launavísita og svo neysluvísita ef hún er hagkvæm. Hugarafl er ekki sammála því sem hefur komið fram og er ekki sammála heilbrigðisráðherra og ekki sammála félagsráðherra. Þeir sjá fram á það að það á að leggja þau niður og það breytir engu máli þó að fara að setja ykkur geðteymi. Setja þetta geðteymi út í 101, 102, 100 koll sem má ekki hlaupa á milli, en eyðileggja ekki það góða sem er þegar til staðar. Og annað í sambandi við félagsmálaráðherra, krónu móti krónu skerðing kemur ekkert starfsgetumati við, en samt er að blanda því saman. Það er ekki neina tengingar á milli. Og af hverju fá öryrkjar ekki krónu móti krónu skerðingu eins og ellilífeyrisþegar hafa vikið? Hvers vegna í ósköpunum þarf að spyrja það við starfsgetumat, er það gert til að fresta þessu í 1, 2 eða 3 ár? Þá svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir öðru sinni. Já, herra forseti, ég vil nú taka það fram hér að því ég sagði að málefni hugarafls væru á borði heilbrigðisráðherra, en þau eru á borði hæstv. Félagsmálaráðherra, bara svo því sé til haga haldið hér. En svo ég ljúki því sem ég sagði hér geðheilbrigðismálin, þá held ég að þar þurfum við sem samfélag virkilega að fara ofan í ræturnar og velta því fyrir okkur hvernig á því stendur að allt að þriðjungur háskólanema kveðst vera þunglindur eða kvíðinn, að við erum að fá einhverjar svipaðar tölur úr framhaldsskólunum, og það leysum við ekki bara með viðbrögðum. Við þurfum líka að horfa til þess hvernig við getum eitthvað brugðist við rótum vandans, hvernig við getum horft á okkar samfélag og hvernig það hefur þróast, þannig að við getum horft á orsakir en ekki bara afleiðingar. Hv. þingmaður fór svo hér að ræða kjaramál öryrkja í sinni seinni fyrirspurn, og eins og ég vísaði hér í áðan þá er félags- og jafnréttismálaráðherra hæstv. Búinn að leggja fram áætlun það hvernig verði farið yfir þau mál, og ég held að samfélagsþátttaka, sem er það sem að einhverju leyti starfsgetumat snýst það er að segja aukin þátttaka í samfélaginu, ég held að það sé mjög eftirsóknarvert markmið til að ná. Þar þurfum við öll að taka höndum saman líka það að verkefni séu í boði sem henta fyrir þennan hóp. Þar hefur verið rætt hlutastörf og annað slíkt, horft á það hvernig vinnumarkaðurinn geti brugðist við. Þannig að það er langtímamarkmið, en við þurfum eigi að síður að ræða það líka.
Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og beinir óundirbúinni fyrirspurn til félags- og jafnréttismálaráðherra. Virðulegur forseti. Þann 1. janúar síðastliðinn er á vef Tryggingastofnunar ríkisins hægt að sækja hálfan lífeyri frá lífeyrissjóði og hálfan lífeyri frá Tryggingastofnun ríkisins. Í flestum tilfellum myndum við fagna einhverju svona, en í þessu tilfelli sem hér að ræða er ég ekki sáttur vegna þess að þarna er verið að búa til eina gildruna krónu á móti krónu. Ef viðkomandi einstaklingur sem er öryrki, hefur verið lítið á vinnumarkaði, konur sem hafa lítið náð í lífeyrissjóði eða aðrir láglaunafólk og það nær ekki 119.742 krónum, fær það ekki neitt, ekki krónu út úr það. Það er bara sagt nei, þið fáið ekki að fara inn í kerfi. En ef einn annar fær krónu meira, hvað fær hann þá út úr þessu kerfi? Jú, ef hann fer í 120.000 krónunar, þá fær hann 150.000 krónur frá ríkinu. 100.000 krónur eftir skatta. Og hvernig ætlum við að rökstyðja þetta? Og það sem er ennþá ljótara við þetta, að þeir sem eru hálaunamenn, eins og þingmenn, ráðherrar og aðrir, sem hafa hingað til tekið lífeyrissjóð, 533.000 krónur út úr lífeyrissjóð, fá ekki neitt frá Tryggingastofnun ríkisins. En nú búið að opna það, ef við fara bara að taka hálfan lífeyri frá Tryggingastofnun ríkisins, hálfa frá lífeyrissjóðum, hvað fá þeir? 150.000, þó þessum er 900.000 krónur lífeyrissjóð og 900.000 krónur laun. Og ég spyr, í samhengi við það sem verið að skerða örorkulífeyrisþega, keðjuverkandi, hvernig í ósköpunum þetta stendur á þessu og hvort þetta voru mistök eða var verið að opna fyrir útvalda eins og þingmenn og aðra hálaunamenn þannig að þeir geti fengið 100.000 krónur gefins úr ríkissjóði. Vegna þess að það var talað um það hér á sínum tíma að það ætti ekki að opna fyrir þá sem ríkið væri inn í lífeyrissjóðina og Tryggingastofnun ríkisins, sérstaklega ekki Tryggingastofnun ríkisins. Þá tekur til máls hæstv. félags- og jafnréttismálaráðherra Ásmundur Einar Daðason og svarar óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir þessa fyrirspurn og tek undir með hv. þingmanni í sínum upphafsorðum þegar hann talaði að svona bæri að fagna, en síðan fór hann ágætlega yfir það að þarna væri hugsanlega verið að búa til einhvers konar gildru sem hann rakti svo í sínu máli hvernig væri uppbyggð. Ég vil bara segja það hér að það er á leiðinni mál, ef það er ekki komið hingað inn þá er það á leiðinni til þess að gera breytingar á þessu, til þess að koma í veg fyrir það sem hv. þingmaður kemur þarna inn á í sínu máli, til þess að koma í veg fyrir þessa glufu sem þarna myndast, vegna þess að ríkisstjórnin, hún hefur það skýrt á sinni stefnu að koma til móts við þá hópa sem að lægstar hafa tekjurnar og þetta er einfaldlega breyting sem þarf að gera á þessum þætti sem hv. þingmaður kom þarna inn á. Síðan varðandi krónu á móti krónu, þegar hann kom aðeins inn á það líka og ég leyfi mér að taka það hér svona í samhliða, að þá er það algjörlega ljóst og hefur komið fram að ríkisstjórnin er að setja í gang vinnu sem er búin að vera í gangi og er að fara formlega á stað og er beðið eftir lokatilnefningum í starfshóp til þess að koma þeirri vinnu sem miðar að því að koma á nýju almannatryggingakerfi þegar gera breytingar á almannatryggingakerfinu þegar kemur að örorkulífeyrisþegum og sem að miða þá að því samhliða að afnema krónu á móti krónu skerðingarnar. Það er mikilvægt að sú vinna geti hafist sem fyrst þannig að við getum á sem skemmstum tíma vonandi komið hér inn með breytingar sem að lúta því að afnema krónu á móti krónu og bæta kjör örorkulífeyrisþega og það er hluti af þeirri vinnu sem að framundan er og ég hef sagt frá hér og hefur verið sagt frá opinberlega af forystumönnum ríkisstjórnarinnar einnig. Þá tekur til máls í síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. ráðherra svörin, en inn í þessu dæmi er líka að það eru heimilisuppbót sem skerðist mjög vel krónu á móti krónu hjá öryrkjum og annað sem hann kemur inn á, krónu á móti krónu skerðingarnar, og ég
ætla bara þá að trúa því að nú eru 15 mánuðir síðan eldri lífeyrisþegar fengu krónumót og krónuskerðingar í burtu. 15 mánuðir. Þess vegna tel ég að öryrkjar eigi inni 15 mánuði og ætlar hann að sjá til þess að öryrkjar fái þetta afturvirkt vegna þess að það er nú mörg dæmi um það að þingmenn og aðrir hafa fengið laun afturvirkt en öryrkjar aldrei fengið leiðréttingu afturvirkt og ég ætla bara að gera kröfu það að hann sjái til þess núna í eitt skipti að öryrkjar fái krónumót og krónuskerðinguna afturvirkt þegar hún verður tekin af. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður afsakið, það er til svara í síðara sinni er hæstv. jafnréttis- og félagsmálaráðherra Ásmundur Einar Daðason. Virðulegur forseti, ég vil segja það gagnvart þessum þætti að því að hv. þingmaður kom inn á að þessar skerðingar hefðu verið afnumdar gagnvart eldri borgurum fyrir 18 mánuðum síðan. Það er gríðarlega mikilvægt að við komumst á stað og ítreka það, komumst á stað og setjum kraft í þá vinnu sem lýtur að því að endurskoða almannatryggingakerfið gagnvart örorkulífeyrisþegum. Og ég get sagt það að núna á þessu vori og fram í sumar og næsta haust er áætlað að ráðuneytið setji allan kraft í þetta mál sem lýtur að örorkulífeyrisþegum, sem lýtur að bættum kjörum þeirra, sem lýtur að því að endurskoða almannatryggingakerfið á þeim grunni að innleiða starfsgetumat og meðal annars afnema krónu á móti krónu skerðinguna samhliða því. Öll sú vinna sem þar fer fram, hvernig dagsetningar verða, hvar upphæðir verða, hvar línur verða dregnar, það er auðvitað eitthvað sem mun gerast í þeirri vinnu sem er að hefjast og það er mjög erfitt að slá fram einhverjum ákveðnum hlutum hérna nema ég bara segi það er fullur pólitískur vilji til þess að sú vinna fari af stað og það er fullur pólitískur vilji til þess að út úr henni komi jákvæð niðurstöðu fyrir örorkulífeyrisþega og að kjör þeirra verði bætt.